Allah ceniiɗo wi'i, بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله, to ballal Jawmiraawo wari, والفتح, e omtuki, kanjum wi'ete Fathu Makka, ba moodiɓɓe tafsiru ɓe mbi'i. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. To a laari yimɓe, ya Muhammad, يدخلون في دين الله, ɓe ɗon nasta har diina Allah ceniiɗo, أفواجا أي جماعات, jam'aaje feere feere. فسبح بحمد ربك, subhin be yettugo Jawma, واستغفره, tuubu wartan mo, إنه كان توابا. Jawma on kanko on wi'ete jaɓnoowo tuubu. Annabiijo alayhi salatu wassalam, suurawol ngol ɗo nde ngol jippi dow annabiijo, moodiɓɓe diina Islaama ɓe mbi'i gootel kuuje ɗiɗi. Gootel maajum kam, ɗum ɗon holla ajal annabiijo ɓaditake. Annabiijo o ɓadake maayneego. Ɗiɗaɓol man bo, Jawmiraawo o wi'an annabiijo alayhi salatu wassalam, o seyniran annabiijo be kuuje ko dillanta tati haa suurawol man. Aran kam Allah ceniiɗo ɗon seynira mo be ballal. Allah wallan mo dow konne'en maako. Ɗiɗaɓol man bo, Jawmiraawo ɗon seynira mo be Fathu Makka ngo ɓe ngurtini mo nyande o wurto. O walaa sembe, o walaa baawɗe go, Allah kanum man ɗon seyna mo, o tammi wurtaago diga Madina man, o wara o nasta Makka man, o omta ngo. Jawmiraawo jalna mo dow heeferɓe maajum. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, bana o wi'i annabiijo alayhi salatu wassalam, لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Allah ceniiɗo wi'a nder deftere maako teddunde, haqiiqa Allah ceniiɗo kanum man gooŋɗini koyɗol ngol annabiijo laari, kanko man o wurtoto diga Madina, o wara o nasta Makka man. Allah gooŋɗinan koyɗol man ngol waɗa be goonga. On tammi nastugo Makka man. Nastol Makka man alhaali mooɗon, on ɗon laɓi ko'e mon, kanjum wi'ete ngaɗon umra. Malla bo on ɗon usti gaasaaji mon. Allah ceniiɗo kanko man o waɗi ɓaawo maajum ko wi'ete Fathu Makka. Fathu bo maapindiwa ɓadiinga. Annabiijo man alayhi salatu wassalam o wurti diga ko wi'ete Madina hitaande wonde, kanjum wi'ete Sulhul Hudaybiya. Annabiijo man o wari ngam o waɗa ko wi'ete umra haa Makka maajum. Nde heeferɓe nani annabiijo wari haa waɗa umra, habaru hewti heeferɓe annabiijo o wara haa o waɗa haɓre, naa kanko man haa o waɗa umra. Annabiijo o lutti haa nokkuure wi'eteende Hudaybiya. O nastay Makka man ngam heeferɓe kaɗi mo nastugo Makka. Annabiijo o jooɗi haa babal man, heeferɓe man ummi diga Makka man ton ngari tawi mo, kooƴi alkawal be maako. Nde ɓe ngari haa ɓe koo'a alkawal man, haa ɓe mbinda ɗerewol, keefeero, sahaaboojo annabiijo windi innde Allah ceniiɗo haa fuɗɗam ɗerewol maajum. Ndaa ɗo ɗum Muhammadu nelaaɗo Allah ko alkotiri be kuffaaru Quraysh, heeferɓe Makka. Keefeero man garɗo haa efta alkawal man ɗo o wi'ata annabiijo, en alkotiran kam. Amma sey mbila innde Allah kam. E sey en mbila bo innde wi'eteende Muhammad Rasulullah. Ngam to min njaɓino a nelaaɗo Allah kam, na min pewnataa ma haa alkotiren jonta, sey mbila ɗum. Binda Muhammad ibnu Abdillah. هذا ما تعاهد عليه محمد ابن عبد الله. Annabiijo wi sahaaboojo man, wil ko mbinduɗa man, binda هذا ما تعاهد عليه محمد بن عبد الله. Sahaaboojo man sali wilgo ɗum, ɗum teddi ɗum. Muhammad Rasulullah, o wila o winda Muhammad ibnu Abdillah, ɗum teddi mo. Annabiijo wi'ata mo, hollam haa toy mbinduɗa ɗum, ngam ko koynoɗen ko saali. Annabiijo ko ndaa bindi mbindi, o waawataa janngugo. Sahaaboojo man holli mo, o wili ɗum be hoore maako. O wi sahaaboojo man windu ko o wi. Ɓe mbindi. Ɓe koo'i alkawe maajum. Nder alkawe ɗe ɓe koydi be annabiijo alayhi salatu wassalam, to woodi goɗɗo wurti diga Makka, ɗum ɓinngel maɓɓe o silmi, o warti haa annabiijo, sey annabiijo lorna mo haa Makka man ton, annabiijo luttataa mo haa Madina. E to woodi goɗɗo kanko man ɗo, o silmi kanko man, o warti haa annabiijo alayhi salatu wassalam, bana mbinoɗen, o warti haa annabiijo diga Makka ummi, sey annabiijo hokkita mo yimɓe maajum ɓe kuuca, o huuca haa Makka man, kanjum wiyete ɗum lenyol maɓɓe. Annabiijo wi ɓe mbinda, ɓe koo'a alkawal man. Haala man ka teddi Umar radiyallahu ta'ala an. O ɗon dogga, o ɓerni, o dilli haa Abubakar radiyallahu ta'ala an. O wiyata Abubakar, "Alasna ala haq? Na enen ngoni dow goonga? Alqur'an ɗo na nde goonga? Sunna annabiijo na goonga? Annabiijo man na o nelaaɗo Allah? E ko waɗi njaɓeten leeseendam ɗam ɗo? Enen ngoni dow goonga. Ɓe ngara ɓe njoofa sharɗuuji maɓɓe caatuɗi caatuɗi. Njaɓen sharɗuuji man, njeeɗoɗen bo. Umar wi'i banni, o ɗon ɓerni. Har ɗon man Abubakar wi'ata, mi goonɗini annabiijo man har ko ɓurata ɗo, mi goonɗinan mo har ɗo bo. Nde kanko on wi'i ɗum ɗo man njaɓen ɗum kam, na en anndaa ko waɗi annabiijo efti alkawal man, njaɓen ɗum le. En ndaaro hikma ko waɗi annabiijo efti jaɓi. To goɗɗo kanum man ummake diga Makka, o silmi, o warti annabiijo, annabiijo sey lorna mo Makka. Be maajum waɗa juulɓe kanum en man ɗon ɓesdo haa Makka. To annabiijo man ummake waran maɓɓita Makka bo, be maajum latto wakkatiyel man juulɓe ɗuuɗi haa Makka. E non man bo laati. Annabiijo wayliti nder sarɗiiji ɓe ndokki annabiijo kadi bo, hitaande nde ɗo man kam o nastata Makka, o ɗon yaasi Makka, ɗum wuro maako. Sey o lorto o huuca Madina, umra wala. Ɗon man bo annabiijo efti. Nder sharɗiiji ɗi ɓe eftotiri, sharɗiwol man kangol woni sabab maɓɓitingo Makka. Ɓe ngari e piistingol. Annabiijo kanum man fe'antaako ɓe, ɓe fe'antaako annabiijo, e kala cilmuɗo nasti Silaama bo fuu, ko haa Makka o woni, dagataako heeferɓe njaha kippo mo mbara mo, ngam o ɗon nder deenal annabiijo. Ɗon man bo ɓe efti. Annabiijo huuci, hitaande man nde filtaay, haa heeferɓe Makka on ɓe njehi ɓe kippoyi lenyol nder leƴƴi juulɓe haa Makka maajum. Nden annabiijo o taaskitini konu, o wari o nasti Makka man haa nder lewru ndu ngonɗen, kayru wi'ete shahru Ramadan. Annabiijo o wari o nasti Makka, alhaali o ɗon sujidi dow mba'anteewa maako ngam yettugo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah wi'an annabiijo haa ɗo, "Iza jaa nasrullah", to ballal Jawmiraawo wari, wal fath, e ko wi'ete omtuki, Allah maɓɓitani ma Makka, a nasti Makka, wa ra'ayta nnasa, a yi'i yimɓe wakkatiyel man, yadkhulun, ɓe ɗon nasta fi dinillah, haa diina Allah cenɗo, afwajan, geɓe geɓe. A sey ɗum faamnan en, ɓii Aadama juulɗo, kanko man sey o seyoro be tana juulɗo to nasti haa Silaama. Ɗum seyna mo, o teddina on man, o wallita on man, ngam on man lutta dow diina maajum. Non annabiijo man o laati o ɗon waɗa. Boofol ɗon ukko har men ɗo, deerɗiraaɓe juulɓe. Goɗɗo o nasta diina Islam, o acca diina to ɗum diina ka mission, malla bo ɗum diina ka kuli, amma juulɓe accata lesnugo mo, accata meeɗingo mo, ewno mo innde innde bo nde o wondi dow muuɗum yeeso Islam. Kala huunde to o waɗi pat, an kam mana nyande ɗon cilmuɗa, wartira bana ɗum lesnugo be huunde man. Kanjum man ɗum wooɗay, deerɗiraaɓe. Ɗuuɗɗum nder gikkuuji juulɓe, kanji man ɗi kaɗitana juulɓe nastugo haa Islam. Diga yeddugo Jawmiraawo, yara giya, walla bo njeena, walla to jawdi nasti juuɗe wurtataako, huudi be tana juulɗo man, haa ma on man wi'e yaake feere, min be mooɗon kam na kalkal, ko mi nastay Islam man bo kal. Ngam ko waɗi deydey ko Allah haɗi amin ɗo, juulɓe ɗon kuuwa ɗum, min bo mi ɗon huuwa ɗum. Na walaa ko sendi ɗum. Gikkuuji juulɓe kanji man ɗi ngarti ɗi ɗon faddo tana juulɓe haa nastugo Islam, be wolwugo ko haanay. Goɗɗo kanum man, goɗɗo o nasti Islam, mbolwana mo bolle ɗe kaanay, siforoɗa mo be sifaaji bo ɗi o yerdataako, kanjum man ɗum wooɗay. Annabiijo be sahaabo'en kam, ɓe laatake to tana gonɗo nder Islam, kanum man wari nasti Islam, ɓe ceero be maajum, hatta haa ɓe kebbo ɗum, ɓe karlo ɗum, kanjum man ɗum seyna ɓe. Ɗume waɗi? Ngam diina Islaama ɓesdake, sembe juulɓe ɓesdake. Allah wi'i annabiijo, to ballal Allah warani ma, e ko wi'ete omteeki, kanjum man ɗum warani ma. A laari yimɓe bo kamɓe man ɓe ɗon nasta haa diina Islaama geɓe geɓe, fasabbih bihamdi rabbik. Subhin innde Jawma, wastaghfirhu, e tuubu wartan mo. Aisha radiyallahu ta'ala anha, o wi'i annabiijo alayhi salatu wassalam, wakkati nde suurawol ɗo jippi dow annabiijo, annabiijo o laatake kala nde o nangi koppi haa juulde maako, o ɓaŋti kam fuu, o laatake o ɗon wi'a, "Subhanaka Allahumma bihamdika." To o nangi koppi, annabiijo o laatake to o waɗi "Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi" marraaji tati, ɓaawo ɗon annabiijo ɗon wi'a, "Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ighfirli", yata'awwalul Qur'an. Aisha wi'i deydey no aaya ɗo jippori, non annabiijo laati ɗon waɗa to nangi koppi muuɗum diga nyande aaya man jippi. "Subhanaka Allahumma wa bihamdik" ɗon yaada be "fasabbih bihamdi rabbik". "Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma ighfirli", ko Allah umruno mo, "wastaghfirhu", tuubu wartan Jawmiraawo. En mbi'no ɗiɗaɓol, ko Jawmiraawo holli haa suurawol ɗo, ɓadaago ajal annabiijo alayhi salatu wassalam. Annabiijo man o ɓadake maaygo, ngam Allah cenɗo wi'i mo, "Wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Kanjum woodi hitaande haa siira ɗo ɓe mbiyata amul wufud. Hitaande yimɓe ɗon ummo jam'aaje, jam'aaje, gure daayiiɗe, ɓe ngara ɓe tawa annabiijo ɓe cilma. A limataa jama'aaje maajum, kanjum Allah sifi haa aaya ka ɗo. Ɗum hollan bo ajal annabiijo ɓaditake. Umar radiyallahu ta'ala an waɗi marraare wonnde o ɗon jooɗoɗo be faada sahaabo'en mawɓe ndotti'en. Haa nder faada maajum man ɗo, o ɗon ewno Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullahi ibn Abbas bo ɗum sahaaboojo, amma o pamaro, o famɗa duuɓiijo, kanjum man ɗo ɗum naawi sahaabo'en, ɗum teddi ɓe. Minin wi'ete ashaabu Badar, yaalɗirɓe konu Badar, yimɓe kaza en, annabiijo maŋgti min, Allah yerdake min. Minin wi'ete ndotti'en sahaabo'en, minin ngarata haa faada ma ni ngadda derkeyel ngel bo loowa nder amin, ko waɗi? Umar kanum man jeeɗi wolwanaay ɓe. Wakkatiire wonnde Umar mofti ɓe, waddi ɓe Abdullahi ibn Abbas man bo janngi aayaaje ɗo, suura: "Idha jaa nasrullahi wal fath, wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbik." O timmini suurawol man. O wi'a ɓe suurawol ngol kam, ɗume ngol yiɗi wi'go? Sahaabo'en ngewti dow haala man. Woɓɓe nder sahaabo'en mawɓe man mbi'ata suurawol man ko ngol yiɗi wi'go kam, na zahiri aayaaje man ngiɗi hollugo, to ballal Allah wari, Allah umtani ma Makka, a yi'i yimɓe ɗon nasta diina Islaama geɓe geɓe, cubhina be yettugo Jawmiraawo e tuuba ngartana Allah. Ni aayaaje man kam ngiɗi hollugo, ɓe pat ɓe mbolwi dow maajum. Nde ɓe timmini, Umar sappi Abdullahi ibn Abbas, wakkati man o famɗa duuɓiijo. Wi'ata mo, an bo ko mbiiɗa dow aayaaje man? O wi'ata, min kam ko ngiimi kam aayaaje man ɗe ɗon kolla ɓadaago ajal annabiijo alayhi salatu wassalam. Umar moosi wi'ata, ama qultu lakum? Mi wi'ayno on na? Ngam deydey ko derkeejo oo ɗo mari, kanjum waɗi ewniran mo mi o wara har faada mon. Ko goɗɗum ko Abdullahi ibn Abbas mari man ɗo, ko ndotti'en man ma ngalaa ɗum. Ndaa har ɗo ɗum sirri woni har aayaaje ɗo, amma nga wirnori ɓe. Derkeejo man o wari fisti sirriwol man. Kanjum annabiijo alayhi salatu wassalam, Abdullahi ibn Abbas diga o pamaro, annabiijo waɗi junngo mum dow wiɓɓere Abdullahi ibn Abbas. Torani mo wi'ata, "Allahumma faqqihhu fid din wa allimhu ta'wil." Allah am, derkeejo o faamnu mo diina e anndin mo tafsiru Al-Qur'an. Abdullahi ibn Abbas, hakke anndugo maako tafsiru Al-Qur'an, kanjum ɓe mbi mo habrul umma, moodibbo ummaatoore nde. O nanndidina bana maayo, maayo bana feecori, banni o latti o maayo haa anndal. Kanjum suurawol man, deydey ko ngol hollata kadi bo, ngol hollan ɓadaago ajal annabiijo, alayhi salatu wassalam. Waɗi hitaande aamu, maana hajjatul wada. Annabiijo man, alayhi salatu wassalam, nde o wari o hijji, ɓaawo o waɗino Abubakar hijji, yeeso o wara o hijja, o hijjidi be yimɓe, o huuci haa Madina man. Ɓaawo hijju man be wakkatiyel seeɗa, annabiijo man, alayhi salatu wassalam, kanko man o nyawna. O nyawna man bo nyaw maako man juutaay, bana Aisha radiyallahu ta'ala anha. O yewti deydey no annabiijo man lutti haa hujra maako. Annabiijo man nde nyaw man teddi dow muuɗum saati, o laati o ɗon wi'a Aisha, "Muru Aba Bakrin falyusalli binnas." Umre Abubakar kanko man o juulda be yimɓe. Annabiijo o lutti banni man haa waɗi wakkatiire wonnde ajal annabiijo man laati. Aisha bana o sifi, wakkati nde yonki annabiijo man wari wurtaago, annabiijo man o ɗon wallini hoore maako dow dawɗe Aisha. Abdurrahman ibnu Abi Bakr, kanum man nasti dow annabiijo alayhi salatu wassalam. Wakkatiyel man on man ɗon jogi siwakewal, yigga nyi'e mum. Annabiijo tijji mo ni, laari siwakewal man, lorni gite muuɗum, o laari Aisha. Aisha wi'ata annabiijo, "Mi jaɓa siwakewal man, mi mo'itane ngal na?" Annabiijo sappi be hoore mum, "Annaam." Bi maana mi woodi haaje man. Ngam wakkatiyel man ko wolugo man teddi. O jaɓi siwakewal man, o mo'itini siwakewal man, o loowi ngal nder ndiyam, o hokki annabiijo alayhi salatu wassalam yiggi nyi'e mum. Aisha wi giggol no annabiijo yiggiri nyi'e mum nyande man, mi meeɗay yi'go annabiijo yiggiri nyi'e mum bana maajum. Neeɓay sam annabiijo junngo mum ɗonno bannin, nden junngo annabiijo man ngo waali, gite maako tijji, o ɗon wi'a, "Ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la." Mi ɗon dilla haa, bi maana ɗoftooɓe ɓurdanɓe towgo, wondugo be annabo'en, be sahaabo'en maako artuɓe no haa maaygo, saydiiɓe haa laawol Allah. Banni annabiijo man o wurti haa duniya, wari haa yoga hadisji bo o ɗon wi'a, "La ilaha illallah, inna lil mawti la sakarat." Aisha wi woodi bana payangel ni ndiyam ɗon nder maagel, o hoo'a o loowa leppel nder ndiyam man, o wosta yeeso maako, o wi'a, "La ilaha illallah, inna lil mawti la sakarat." Deweteeɗo be goonga walaa sey Jawmiraawo, e waade ma kanum man ko mari wuykere, bi maana wuykere waade ma caatuɗum masin, ɗeɗɗere waade ma caatuɗum. Banni annabiijo man haa o wurti duniya. Nde o maayna, sahaabo'en man kadi kanum en man luuri haa masala annabiijo. Woɓɓe nder sahaabo'en mbi kay annabiijo maayay. Ngam annabiijo man o dilli, bana Muusa kanum man dilli haa yiidoya be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, annabiijo man o lortoto. Nder maɓɓe Umar. Umar kam ma haa ɓe mbi o ɗoofani ka kaafahi sam. Ko moy wi annabiijo maayi o mbara ɗum. O ɗon dari banni man ɓernde. Annabiijo maayay. Annabiijo dilli kanum man haa yiidoya be Allah warta. Ɗo man ɗum hollan en deerɗiraaɓe, walaa mo kanda wirnotaako. Walaa mo aayaaje ɗo mbirnotaako. Aayaaje ɗon haa nder Alqur'an kollanɗe annabiijo maayan go. Amma nde Umar man ɗo o wembi, haala man ka wembi mo ɗo kanda wirnori mo. Sahaaboojo mawɗo tedduɗo. Haa nde Abubakar warti walaa ɗon no, ɗon yaasi Madina. Ɓe mbi o nasti dow annabiijo, annabiijo ɗon suddi, o sudditi annabiijo, o hebbi tiinde annabiijo alayhi salatu wassalam. O wiyata annabiijo, "Ma atyabaka hayyan wa mayyitan." E ko uurni ma. A uurɗo masin ya Rasulallah. Fotan an man a maayɗo a geeto fuu, an man a maayan. Bana annabo'en saaliɓe maayi. "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." An man a maayoowo ya Muhammad. Bana heeferɓe Makka ɓe tammi maaygo kamɓe bo. "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum." Aaya ka ɗo ka jippake no nyande konu Uhud. Nde goɗɗo woyni haa nder konu man wi'i Muhammadu mbaraama. Sahaabo'en cakli, woɓɓe nder maɓɓe ndoggi kuuci gal Madina. Allah jippini aayaaje man ɓaawo ɗon wi'ata ɓe, annabiijo Muhammadu kanko man ɗo o wona sey o annaboojo bana annabo'en saaliɓe. To o maayi, kanko man walla o mbaraama haa konu man kam, on pirlititto dow teppe mooɗon, accon diina man na? Allah sakkini ƴamol ngol. Abubakar wurti jangi aaya man dow sahaabo'en. Umar kanum man wi ɓandu mum waati babal man, ka annaha al-ana unzilat. O wi aaya man bana jonta ka jippi. Waɗay mo ba aaya man ka ɗon nder Alqur'an. "Wa ma Muhammadun illa rasulun." Muhammadu o wona sey kanko bo o nulaaɗo. Bana nulaaɓe artuɓe kanum en man ɓe ɗiɗo banni Muhammad man. To o maayi malla o mbaraama kam, on pirlititto onon man accon diina Islam. Annabiijo man aayaaje ɗe ɗo ɗe kollan ɓadaago ajal maako banni o maayi o wurtori duniya be dammuɗum maajum. Moodiɓɓe mbi walaa masiibo ngafiiga julɓe haa dow duniya ɗo ɓuranga mawnugo dininta masiibo maaygo annabiijo alayhi salatu wassalam. Kanjum annabiijo wi to goɗɗo masiibo wafake mo, o siftora masiibo ngafiiga mo haa maaygo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Sahaabo'en cakli, sahaabo'en mbembi, annabiijo man banni o wurtori duniya, o acci diina man bo ka timmiditka. E nde o maayna o wurti duniya man, Abubakar hooci laamu, Umar, Usman, Ali, e non Muawiya haa warɓe ɓaawo man, diina man ka ɗon lutti, ka ɗon mari sembe maaka be maaygo annabiijo man, e banni diina man bo ka luttan ila an taquma sa'a. Bana moodibboojo mawɗo tedduɗo bi'eteeɗo Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, o wi'a deftere maako Usulu Salasa, "Mata wa huwa wa dinuhu baq." O maayi e diina maako bo ɗon lutti, e ka luttan bo ila an taquma sa'a. E ɓiɓɓe Adama en warɓe ɓaawo annabiijo man bo, ko woni dow maɓɓe ɓe kuuwa deydey ko annabiijo man huuwi, bana ko sahaabo'en kuuwi, moodiɓɓe saaliɓe kuuwi, ko moye huuwa deydey ko waawi. To ajal muuɗum waɗi dilla acca, ɓaawo en mum bo ngara kuuwa, njokka kanum en bo to ajal muuɗum waɗi, maaya acca. Banni man diina man ka lutta, ka ɗon sembiɗi ila an taquma sa'a. "Yuriduna liyutfi'u nura Allahi bi afwahihim, wallahu mutimmu nuri." Allah wi heeferɓe ɗo, ɓe ɗon kaɓana haa ɓe nyifa diina Islama be kunduɗe maɓɓe, amma Allah timminan annoora diina mum. Be doole man non diina man ka luttan ila an taquma sa'a. Allah cenɗo wi, "Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahab. Tabbat yada abi lahab. Yada abi lahab." Juuɗe Abu Lahab, kanje man tabbat, ɗe kalki, wa tabba. Kanko bo o halki non. Abu Lahab ɗum bappaanyo annabiijo alayhi salatu wassalam. Abu Lahab kam ɗum soomoore. Amma innde maako goongaare e mbi Abdul Uzza ibnu Abdul Muttalib. Ɗo wiyete innde maako goongaare. Kanko man o, be o laati o bappaanyo annabiijo fuu, waɗay mo o tokki diina Islam. Waɗay mo o nuɗɗini annabiijo, o tokki ɗum. O laati o ɓurdani yimɓe fuu konnaagu haa annabiijo. O laati o konni annabiijo masin. Hatta kanko be debbo maako waɗi ɓe ɗon torra annabiijo. Debbo maako kanum wiyete Ummu Jamil. Bana Jawmiraawo tammi yewtugo haa ragare suurawol maajum ko o laati o waɗata. Abu Lahab man, wakkati nde annabiijo alayhi salatu wassalam Allah umri ɗum, kanum man ummo daro dow hooseere Safa, ewno yimɓe pat ngara mofto, e to ɓe moftake man, o wi'a ɓe